Émission spéciale, ça se dit, bien dit. Tompoko lasy tompoko vavy fahaly magnano mba tsaratsika jiaby izay mpagnaraka tsy tapaka ty fandaharagna sasy bien dit ty zegny na amin'ny page sasy bien dit na amin'ny groupe maro samihafa izay fagnaratsika tsy tapaka ny fandaharagna izay mamitsika ty amin'indrany any teraka fahitatsika tamin'ny page tagny candidat ho solombavambahoaka Nosy Be izay mitondra laharagna fa enigny na numéro 6 no vahiny fandaharagnatsika niany ty tsy azovy zegny fa Bezara Virginie Eliane na Nini Dunia izay afantaran'ny maro azy ka tonga eto izy amitsika ny andemany fagnotaniagna zay napetraka aminany sy resadresaka zay rahagna aminany am'ty androany ity raha eto ampiandohany ma tiako ny ampifantatratsika ity vahintsika ty izy marigny izy olona io ny diplôme mety manitiatsika ho regny satria maro nontany ino ma diplôme Nini Dunia zegny ino ma raha mba hainy jo isan-karazany raha nafafantarantsika Nini Dunia dia zegny olo avy agny Nosy Be dia avy agny igny faritra Ambatondrazavavy igny no tany izay efa viany Nosy Be aitsika koa zay zavatra zay raha ny zavatra zay nianarany dia nanaraka fiofanagna tao amin'ny école normale ny ho mpampianatra ny langue anglaise zany hoe matière anglais no tazominy tany amin'ny CG zany hoe efa nampianatra tany amin'ny CG tany Antalaha izy nampianatra CG tany Diogo Soares izy ary nampianatra koa tao amin'ny CG Soave Masoandro fa ty Tananarivo koa fa nampianazy Andriambavilanitra zay izay rotsaka ho solombavambahoaka zay ndahoary iarahantsika resadresaka iarahagna am'ty candidat ho solombavambahoaka ity raha azy. C'est parti. Alohan'ny korangatsika tsara kendriky zegny atsika magnamia asindragnahary Andriamanitra ny Abraham, Andriamanitra atsika, Andriamanitra ny Malagasy, Andriamanitra fomba kristiana, Andriamanitra fomba silama. Ary koa miarahaba atsika jiaby koa zaho ray aman-dreny jiaby ara-drazana, ara-panjakana indrindra fa atsika mpagnaraka ny émission Sasodi Biandy magnano mbalatsara atsika jiaby za akory atsika jiaby. Ino nampilatsika solombavambahoaka? Eka ny antony nampilatsika zaho manokana zegny amin'ny solombavambahoaka amin'ny antoko-timy zao zegny ny antony satria efa hitako zegny tamin'ireny fampielezan-kevitra tamin'ny resaka filoham-pirenena regny zegny ny antoko-timy zay makasitraka ny fitsinjaram-pahefagna zay agnisan'ny raha takiny malagasy maro indrindra fa ny malagasy any faritra agny ka zegny nahatonga zaho no nilatsaka raha toka président Ravalomanana koa fa nangataka hoe Nini Dunia ilatsaka anao sakarakory mba hagnavotro ny faritry misy anao dia zany nanambara président Ravalomanana za hoe ilatsaka zegny za mba fahako magnanampy zava-misy zay tadiavin'ny vahoaka amin'ny faritry avaratra. Fa magnino izy io anao latsaka député fa taloha tagny nipetraka fa eka ny antony zegny zao za nilatsaka satria regny tagnatin'le tolo natao tamin'ny resaka fifidianana filoham-pirenena maro ny raha hitako maro ny raha jiaby zay tsara sy ny ratsy mila aregniny mila fasahiagna mivolagna fasahiagna magnavotro dia Nini Dunia zahatra zay fa miteny fa miresaka zegny hoe mitaky ny fahamarinana mitaky raha maro nefa tsisy niaino tsisy nitandregny za ka aloha koa zaho mba hilatsaka député zaho za sao dia mba hafaka ny agnavotro ny raha mahatsara ny malagasy eto Madagasikara indrindra fa ny any amin'ny faritra zay nilatsahako. Ino mampiavaka anao amin'ny député hafa io? Ny mampiavaka zany fahitako izy amin'ny député jiaby zay milatsaka io voalohany haitsika fa ilaigny ny vehivavy malagasy batante vehivavy malagasy zay mahavita masaky miaro ny fahamarinana anazy ary koa indrindra fahitatsika ny raha nandalo tamin'ny 13 mai regny noho ny fitakiagna ny fahamarinana fitakiagna ny zongo fitakiagna ny raha tiako takigny na dia ao anatrehany volom-basy aza tsy natahorana tsy hoe akory za hoe tiako faty na hoe tsy mataky fahafatesa satria tsy haiko ny agny fa hoe aminaka koa fa mitaky raha atokisanao fa marigny zay raha takinao tsy tokony hatahotro ary haitsika tsara ny bombe lacrymogène mafana masiky jiaby marary mitomagny on'olo tsy raha mitomagny midiagnariany efa mifo madio tsy tomagny akory fa noho ny fahafanany bombe lacrymogène tsy maintsy raraka ny ranomaso ka na dia asiana lacrymogène na asiana ino koa fa mitaky ny fahamarinana mitaky ataetam-bahoaka aminaka zegny mampiavaka za indrindra ilaigny zaka zay tsy anagnany maro. Ino zegny raha azonao ampagnantenagna vahoaka Nosy Be amin'ny falanianao io? Voalohany zegny Nosy Be ao tamin'ny 2008 zegny
teo amin'ny 50 000 habitants teo zegny tao efa maro zegny fady antsika zao ma efa 2018 fa mitombo ary 321 kilomètre carré zegny ny superficie ny tanàna io ny raha ampaniteneko ny vahoaka ny misy be amin'ny resaka filatsako antsombavambahoaka tsara zegny atsika hoe tourisme andraiky resaka famboliagna zay zegny tegna hoe raha mampandroso ny Mosibe ka tsara zegny io raha atao tsara ofagna ny tanora na amin'ny alalan'ny resaka langue na amin'ny resaka bar resaka fitantagnana ny hôtellerie io misy école hôtelière mba tsy zavavy ny tanànany mamanay mihitsy misy amin'ny taninay mihitsy nanaovagna le école hôtelière io fa tsy ampy satria raha tsisy volany ray aman-dreny tsy tafiditra ny zaza ka miantso andeha kaiky fanjakana zao hagnampy raha zegny mba ampiroborobo ny fambolema ny resaka tourisme io agnofagna tsara ny zaza ny tanora gratuitement mba hoe afahandreo mahazaka ny norme manara-penitra na maneran-tany mba hoe tsy angala-baraka atsika malagasy kidy hoe tourisme zegny satria ho avytsika Madagasikara zegny indrindra fa ho avy Mosibe io koa miresaka fambolena koa atsika ao zegny mamboly lang-lang, café, la vanille, fary, raha jiaby zay vary sy ny sisa tsara koa raha jiaby zay koa no andeha hagnampihako ny vahoaka iarako amin'izay fanjakana misy io itakena zo sady président Ravalomanana io tokotiny fa nagnambara hoe raha zalany io iezaka koa rô hoe hagnampy satria antoko maventy io zay ny latsahako io mafanitondra ny firenena ary tsy hagnapetraka za satria timy zegny ny latsahako hagnampy afambadrosoagna ny Mosibe na lalagna na resaka tourisme ny teneniny teo na resaka fambolena sy ny sisa sy ny sisa Ono koa resaka sécurité ihany sécurité zegny ho azo lazaigna agnisan'ny mba fa tsara ihany sécurité ao Mosibe kanefa tsanganana koa mbala hatsaraigny zaka tsara mbala azo hatsaraigny mampatonga atsika ho top satria tourisme ho atsika ny ao zegny ny vahiny avy tsara tsy ary tanao koa resaka hoe raha jiaby io tsy vitako za raiky raha vatany volany zay za amin'ny resaka fifidianana io tsy mety tsy mampikaiky misampagna rehetra ao Mosibe ao zaho na amin'ny resaka transport na resaka ino na resaka tourisme raha jiaby tsy maintsy hoe tandrignesako vahoaka hoe ino ny raha laharam-pahamehagna ino raha tokony atao hoe à long terme na à court terme raha jiaby zay zegny arakaraka zay raha koragniny vahoaka satria solombavambahoaka za tsy maintsy mitandregny vahoaka za mba ahafahako miady raha ilany vahoaka ndima tegna sa solombavambahoaka miasa ny solombavambahoaka zegny aminaka mpagnelagnelagna ny vahoaka andraiky amin'ny fanjakana satria vahoaka mifidy ny solombavany hoe mba ahafahana hoe mitaka ohatra miako ohatra misy hoe agnamboatra lalagna ny Mosibe ohatra efa nresagna raha jiaby zegny efa nikoragniny efa naboaka ny volanaovagna zegny jiaby ny didiny mikasiky zay jiaby fa naboaka nefa taogno araiky koa loso tsy hita raha iny ka anjara solon-tegna amin'ny faritra solombavambahoaka amin'ny faritra no mitaky hoe amin'ny fanjakanany hoe aia ma raha karaha zegny karakory ma raha karaha vavanaka tsy ho ampanginy za tsy azo atao hoe anao mangina anao kely raha koa za atao karaha zegny non aminaka raha koa fa tsy mifagnaraka amin'ny vahoaka tsy mifagnaraka amin'ny lalagna misy tsy mifagnaraka raha nitapahana fifagnarahana zay misy tamin'ny assemblée tsy keko mamango latabana za ary za hivolagna mare satria nagnino tsao hivoagna le koragnanakahy tsao atao hoe nagnasaha koa niny dunia za tsy ary magnasaha nagnano zay koa niny dunia député madame Bezara Eliane Verdier tsao nagnano zegny koa non za tsy magnasaha fa mivolagna raha mariny zegny zegny le raha manakory fizahavagna ny tanora manokana ya aminaka tanora atrozay mety magnotany Mosibe Elville io tsy nagnapetraka tanora za resaka fianarana ny base mibaraka regny volako teo formation ninonino raha ataonao koa anao tsisy formation tsisy éducation tsisy fampifagnana tsy tafaboaka naka tanora tokony mianatra atsika ary za tanao ohatra miako fo mety magnotany koa tsy haiko koa tokony lera fianarana mandeha mandafy mokary tonga dia vidiko mokary iny andesiko amin'ny ray aman-dreny vidiko kahe ateriko amin'ny école izy mianatra satria ninino raha ataonao anao koa tsy mahay mamaky tsy mahay manoratra tsy tafaboaka ny tanora zegny za koa lany tanora koa no mba ilaiko miaraka zay ampandroso resaka sport satria ao ny basket handball volleyball rugby raha jiaby zay avy eo ny danse
ara, resaka hira, vakodrazana, raha jiaby zegny andesina satria ny tanora no misy olo zay. Zahay zao io efa 50 ans mahery, donc hoe efa tokony fa mamofagna ny tanora maro mba hisolo zay amin'ny lafiny rehetra. Magagaza amizao a Madagasikara resaka sport efa ohatrany karaha fa tsy motive zegny tanora hagnano izy. Ino ny antony? Mosary ny tanora, tsisy force ny tanora. Raha jiaby zay baka mila ifany manangana centre araiky, centre de jeunes, foyer de jeunes io mbala ampiagna centre spécialité ny jeune. Raha ohatra hoe jeune abandonné, jeune tsisy toerana anany, misy population koa namagna amizay, atao centre karaha tafy agny zegny ahitagna vola fo zaka zegny. Tsy apetraka koa président Ravalomanana amizegny atsangana amin'ny Mosibe io. Bon, zaza abandonné mba misy tany pitrahana, afahagna magnaramaso izy, afahagna mampiofagna izy baka hoe nioavitsika ny tanora nge nioavitsika relèvetsika agnavotry ty Madagasikara. Tsy fagnitsaka amin'ny asan'ny ben'ny tanàna ve anao zany hoe hagnano raha jiaby zany? Za tsy adversaire amin'ny ben'ny tanàna, au contraire hiaraka hiasa amin'ny ben'ny tanàna agnatsara raha. Ary le raha andeha ataoko tsy maintsy ataoko mahay ny ben'ny tanàna sy ny fanjakana jiaby ao amin'ny toerana ny Mosibe igny ao mba afahako tsy hoe ataondreo hoe japaka amin'ny raha tsy tokony japaka. Nefa fampandrosoagna zegny tsy tokony asiavagna frontière, tsy tokony asiagna hoe sakana ara-politique fa hoe fampandrosoagna tokony zay mahavita nizaniza izy koa tsy misy lalagna hitany agnavotry Mosibe aminaka tsy sakana. Numéro film ny Dunia amizao ty? Za amizegny numéro 6 laharagna Tchota, laharagna faha-Tchota na hoe faha-enina amin'ny fifidianana solo-bavambavaka. Anao moa fa nisy social nataonao taloha tagny ohatra sy ny raha resaka social ndraiky za tsy mamangotratra fa mba ambony degré za. Za zegny hatrizay noho ny haiko zany ny Dunia tsy navy ny Dunia izy koa tsy nampiany zanak'olombelona na miara-bola na raha jiaby amin'ny lafiny jiaby na olo mandeha mizahazaha nampiagna zanam-paniny Dunia ka aminaka namagna koa sahirana mety magnotany za tsisy mariny, za tsy mahita magnavotro za koa misy an-tagnanaka magnavotro namagna za eragna tanàna jiaby na tsy Mosibe magnerana Madagasikara jiaby zegny mba anisany hoe sorokondragnahary matanjaka za amin'ny resaka raha zegny. Ino mbala podiko ndraiky noho hoe ny Dunia tsy tavy ny Dunia fa tsy nampiany zanak'olombelona maro ka olo nagnampy za. D'accord. Efa misy olo miaraka miasa amin'ny Dunia avy an-tanàna agny amizao ty jiaby igny. Ary za fa tsy ela andeha hitsotso agny fa misy isaka fokontany efapolo aroe aby satria ny avantage hely eo hitako havagna amin'ny baba jiaby eo, havagna amin'ny reny jiaby eo, na suppléanaka koa havany jiaby koa amatonga fa hoe sarotry hoe anao andeha mangotratra hoe fahotagna mivolagna hoe tsy maintsy lany fa hitatsika eo zegny lany miasa za, tsy lany sanatria ny vava miesaka fo hiasa manohy le raha fanataoko hatrizay zegny amin'ny fampandrosoagna Mosibe. D'accord. Ino zegny mbô raha tianao koragna ny hafatra tianao pitaigny mboka ny Mosibe sy amin'ny olo jiaby zegny mba samy handinika raha mbo ty amin'ny zara ho azy. Hoe ny raha tiako volagniny zegny tsara mahay mandiniky tsara fa zitsika zanak'olombelona Mosibe satria malagasy jiaby baka amin'ny lafivalonynosy atsika atsika tsy voatery hoe zanaka Mosibe tegna hoe Mosibe fa atsika malagasy jiaby ao Madagasikara Mosibe tokony atsika tsy volagna hoe mifidy ny Dunia raha tsy mivolagna zegny tokony hay hifidy tsara atsika hoe ny olo aharo atsika, ny olo hitondra volagna atsika fa tsy hoe mitsakabaky izy fa digna ny volagna igny tsy hoe kanisy olo nagnano zegny fa za mikoragna fo mila olo sahy vognony hiaro atsika fa tsy mety avilimbiliny resaka zafainareo koa olo mety aviliviliny lohanany tsy tafaboaka atsika satria mila fandrosoagna izy mo amin'ny slogan aka hoe Mosibe mandroso miaraka madame Bezaraï a Virginie ny Dunia andraiky tiny. Misy anao ve ankisy fiara-miasa amin'ireo vazaha marobe sy tompony raha marobe amin'ny tanàna Mosibe akory ino raha fiara-miasa mety hietretina hita amin'izay zavatra zay? Eka za moa vazaha jiaby mikoragna aminaka vazaha jiaby fankazo aminaka ary nagnisany vazaha nagnampy za. Za koa sady za d'ailleurs alohany za zao andeha agnaty propagande tsy maintsy magnatony rô mampilaza rô misy américain mamonitra aminaka eo efa namagna za matsoky fa hiaraka hiasa amin'ireo vazaha satria rô fa résident ao efa namagna rô tsy maintsy hiaraka koragna amin'ireo koa za hoe inona ataotsika ampandroso ty Mosibetsika ty satria tsika jiaby samy tokony izy ty raha jiaby zegny. Afaka atao en français sy en anglais kely raha ohatra ka mety pour de toute façon depuis
23 ans passés, je travaille déjà avec les étrangers, que ce soit de Caran ou de Français, à Nosibé. Ils m'ont beaucoup aidé. Donc, Madame Bézarinian Virginie Dunia, si je serai députée de Nosibé, je vais travailler avec eux et je vais les inviter en face, carte sur table, pour voir qu'est-ce qu'on peut faire pour Nosibé, pour l'avenir de Nosibé, parce qu'ils sont déjà résidents à Nosibé. Pour moi, ils sont malagasy aussi. In English? I'm Bézarinian Virginie. I'm for all Malagasy in Nosibé, and I'll be. I'm gonna give my best in our island Nosibé. I like Madagascar. I like people in Nosibé. That is my little word, little sentence. Eto ampamaranganary dia makasitraka makately atsika jiaby izay tsy mafoy magnaraka ity fandaharagna ty isoratsika anaraka zegny hatramin'ny farany isoragna ny mpanohana ny Jititsalamba ny fety eto Madagasikara ny nampiakanjo miany tokoa chic nord izay nampiakarantsika tamin'ny androany ty isoragna betsaka koa isoratsika maventy koa i candidat solombavam-baoaka izay tonga laragna fahiny amin'ny lisitry ny tiny teko Madagasikara ao Nosibé Bézard Virginie Iliane no ndraisasika tamintsika ty koa fagnategna koa zay amin'ny andra magnaraka hitondra olo hafa zay mety ankafizitsika sy tiatsika amin'ity fandaharagna mamitsika ty. Veloma mandrapitafa. Bye bye. Zena veri avakoya kwezi tomkaro babea. Émission spéciale, ça se dit bien dit.